Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Guys, pini abangke yo, Saturday market kedamji pu keng pen jo. Auto bang meter katherak onglo beri tame mo pen ta nangcheklangdun hai he pulok lo. La-an therak nangne di don atum. Yo, netum hedi, short movie, acting short movie hedi klangta aphrang pu don atum non. Om non nini nithom ne. Pini pensi netum acting kecheng lang, pida pensi acting kecheng. Anke non penap mati penap dik lom keklang pu laso video hedi. Lasi kadokave aphan sitame, chonongri lo. Pini kosonlo. Nang la-an sese nangkesupport dunji aphan, lapen ke, nangjirpi ingjirpo atum aphan sitame keselji aphan chonongri lo. Lasi, langno dak sitame hedi, un-an ke nelitum aphan nang support pon tha. Lalo lasi non abangke, pini a-vlog abangke, lalo market kedam. Si market along ta mo nangpaklang ponpo. Video abang le na, kelang nangpajutdun thornon. Lapen ke hedi, channel along jongsi hedi akimi dolang pulote channel ta subscribe non, lapen ke comment ta pinon, lapen ke like kipi ta tengne ri noi de. Lalo. Si non abangke kelak onglo, ko mo aphrang he nanglangdun thu noi lak ong. Ikeng pen kedam. Guys, netum ke tension lo, ne phung lo lap. Tension lo, oh, ne phung lo lap, sa kibar me, oh. Ne bangso lap ke jo. Puma no, pina do tap. Kopi pon ma pute hedi tension ke non lo em. Arta kave pen pinan kedo piso ke-en atum aphan, police kene block lo pu alam lo mati ke jo tension. Nephan abang ini ke chematha. O ilo don atum. Sitame. Netum hem. Hala. Netum hem a-boss aphan si kematha lo lake. Pan non pining abangke ong muchot he sitame hala kachi-en. Kachi-en cheng ahut abangke, arta hedi pleng o ilang amatsi. Kematha ne phuso la. Ne hem ne pina ne non si 19 years la. Bang lap lo. Ne bang non si 18 la, ne pina ne 19 la. Don atum ne abangke pining abangke, 24 ke complete lo mati di sitame hala kachi-en cheng ahut abangke. Kachi-en cheng ahut abangke, kono 20 si planglang ne ta. Ningkan 20 si planglang ne ta hedi. Anke pinso atum si arta ke ongchen nangji mati si tension block lo lake jail jang nangthot pen pini. Don atum phere ong ne ke. Ne pina aphan jail pon pidet pu bo don atum ke phere ong. Guys. Way to market now. Market nanglelo non ke. Gari sunda prang ko jo, pasang ko. Gari to. Traffic jam big ah. Kamu apa sih? Chok lo, jam lo, chok. Jo guys, non abangke gari sun-etlo. Non abangke, pini konatlo dam paprangji? Lapu. Lapu hi dam paprang ma, pusi dam paprang ma. Oi. Ba, phone ni. Non abangke dukan amar si kori dam paprang ko. Dah, dah, dam paprang ne. Yo, gari do. Paklang pulo oya. Thik lo, stop, biar thik thik mo lo dah. Jo guys, non abangke la Marie biscuit ta ponpo, la Marie ponpo, anke, lata ponpo, 20 biscuit lata ponpo, anke kopi tong ponthuji ne kolang thubomlo. Konang de. Konang. Aja ta lang chidon ni nang. So guys, non nang ke saju nangpo. Chao chodamji, nidon ke, nitum ke chao chodampo. Dor atum non nang ke dak hotel along si dolo. Anke chao chui ma chao bide. Chao bang bide non be chao bonai ni. Thalang honi lagi tu. Anke non nang ke portha si tu ko do non nang ke chao bide. Thalang non ni. Jo guys, non bang portha si chorongpo, chao bang ik det man ke, non bang ke lasi chorongpo. Na singdo no ma hunai na anchini. Amian pen de chumi long mir jeng. Ana. Hang ok soli, portha ke chu, akeso hedi chu sese makhang tom ni ibang la. Guys, sajun eda pen non nang ke. Kobi chu ong-om plak pluk yo. Anke non nang ke a box, bag nang chu phadu. Si non nang ke. Bag nang nang patong, oh yo. Punya kita. Pilo, pilo, pilo. Bag invite jam nang ke nang ke. Invite jam nang ke ni. Ang pakla mo. Nangke, uho. Uho, dor sunai nai na de la mami. Ipak pen. 10,000, oh, 10,000, 20,000, light na sinoni dam. Hem do pan hedi. Best. Lasoni ban ko dam chichi i. Lake na design ni me. Nanti ni ke hem do pan si best lo ba le. Tunsan bibi ni. Oh. Chota. Do, do, sunai, sunai, dim si non ke gerang lo. Yo, ta pa do, ko jam ti, ko jam ti. Kilo point ya? Ini, ini, si dan ke. Ela? Si phone. Phone li non si la, school pen phone li. Asila manja bazar. To kor chongwai no. To kuli mesan mesan ni la kiring mai jiden to. Oh, lagi chapri cho. Lahai si kilo ni ko. Lagi chapri. Oh, kita dah chapri cho, sini dulu lah. Oh, lagi. Mana lah, mas? Chapri jaket. Hi. So guys, non abang ke lahai achoi ponji pu, Neheru aphan choi ponji, labang ke, labang li, labang li, labang li. Lason abang konat ni, labang. Lason abang. Lason abang si ponji, ko labang to lang ni chini si ponji. Nang. La ta langmesen di ho, lahini ta langmesen, lahini ponpipo de. Ke lahini ponpo, la-an ta choklo anke non abang ke. La chair nam ponpo, anke ako bag nam pon nanglang, anke bag nam ponpo, anke la-an pen. Jilang ko nanglangdun thu non, bo bag nam ta paklang pon thu de. Okay, laso bag lo ho. Boss aphan keponpiji anke labang ke 580 tho anke nangkom ke bag lo. Nam elo jo, non si nam lang yo. Ladak 400 de. 450 si hangdun bo. 450 nangpilo. 450 yo. Na. 450. Sekarang cem cek. Big sai kina kubik na. Yo. 450 yo. Loi, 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 tha. Online de. Online di de. So guys, betul sudah hem kidang. Finally guys, non abang ke yo dukan nangle-etlo, non abang ke marchirim et jat et pen kesang thulo jo lasi. Kadokave aphan sitame choro parpiklo video kecheng pen kecho nangkelangdun apot. Si pini a-video ke la-an henlo, kadokave aphan sitame kardom lapen ke mo next video along le chetong thunang. Lalo pini a-video ke la-an henlo. Bye bye.